ugodide, umphemba, untuli, undlela kasompisi, usothole, uguduza uyincwayo, ukhuboni, usompisi owaphemba ngamakhanda amadoda, banye bephemba ngomlilo, nina baselenge, nini nabonakala ngelifu lezintuli, kwabe kungusompisi kaguqa kamasalela, mazimzime nidla abantu, mgwabini wemikhonto, umahlatshwe buhleni njengethole, umagathu njengengwe, inhlango yeqa iphinda-phinda, umanxiba ngamanxuluma, kwasabe mhlaba ugwabini waphika, lange laphuma endlebeni yendlovu, nyaka umbe laphuma endlebeni yengwe, unonjiyelwa, kulala uhlangothi lubomvu, ugodo lumuka namankayiya, kabingulanga uzondo ukhubona uqundu umafunda bezitha, ngeno lo hlobo kaloku ngalo lusuku lwanamhlanje, ngena sikhahlela abantu abahle sithi is Friday. Yabona ke xa iFriday kufuneka udlamka kube semsidleni, ingakumbi xa iFriday sithi 25, uyayibona ke 25 kuba mnandi kweminye imizi kufrayishwe mani ibhisto, uvuba noko na udlula ngendlela uvuba hey ingaske kanti ndandingumntana welikhaya. Namhlanje siphethe ntoni ke bantu abahle? Namhlanje siphethe isikhafulo. Sisahamba nayo lento esikhafulo kuba kaloku lento mosi siyavumelana ukuthi i-cellphone yethu le ndlela esicommunicate ngayo ihambe izilwandle iziqabela intaba ijikele emva kwezo zonke izinto eziqatyelwayo, ujikele emva kwalo mahlathi makhulu iyolanda lonto ilandwayo. Namhlanje sithi silanda isinqandamathe esi esathathwa ngunoteksi wasedikeni. Asikasincami esasinqandamathe. Mxeleleni la noteksi wasedikeni ukuba sisasifuna esasinqandamathe. Namhlanje siyakhafula ke bantwana abahle, sikhafula singaphethanga nto itheni ngaphandle komchamo. Sisaqhuba ngala theme yomchamo apho sizawudibanisa nento ezidityaniswayo ukwenzela uba lo mchamo usithathela into ukuyisepha uyisinqandamathe edikeni. Sivile ke ukuthi abantwana bade babathandathu makabuye nabo abo bantwana bathandathu kula ndawo yasedikeni. Nanso ke into ithi sikhafula ngomchamo mntana omhle, into ejikelezwayo ke ephindaphindwayo ukuthi kusetyenziswa umchamo lona wakho. Ungahambi uyocela umchamo komnye umuntu, sifuna umchamo fresh. Ungathatha umchamo walonyaka uphelileyo kuba kaloku awuzusincedisa ngowesichitho lowo. Uyasebenza kodwa noti kulena into sifuna ucurrent. Uyayiva umchamo wangoku. Xa kuthiwa ekuseni ngowasekuseni, xa kuthiwa 12 midnight ngowango-12 midnight. Awuzumrhutyula phansi kwebhedi la mchamo ufumanisa uba ngoku lo mchamo senezinye izinto. Uyayiva mos into yasemchameni, nantso ke into yasemabheleni ichaza ukuthi wena mntu awukho kude nale ndawo sikuyo, ithi jikela mani uzofumana izinto ezinothi zikuncede. Siziphethe kwelikhaya ikhombo. Uyabona ngoku kuba ivenkile uvela ufike uzithele hlasi ihambelana nomsindo wakho, fake eplastikini mntanomhle ugoduke. Njengoba silapha nje evenkileni, wena mntu odayo ayisasisokolisi mos ngoku into yoba siyithi hlasi order yakho sifake ku-the courier guy siyipose kuba kaloku ngoku unlike before amayeza akhona on site kunalanto ibilindisa. Siyayiphinda ke njengoba namhlanje i-25th of March ivenkile isandovulwa, ezinye izinto ke azikabikho kuba sisalinde ne-order zisuka kude. Kawuthi kuphela insuku ezitheni ibe ivenkile igcwele ithe qho. Buyele ke emcimbini wasemchameni apho sikhafula khona sibiza bani esasinqandamathe semka nonoteksi wasedikeni. Funeka sidibaneni ke sibe baninzi ukwenzela babo noteksi basedikeni bangasibhidi. Ndiyabona uba bayathatha. Nantso ke into yasemkhafulweni ke yasemchameni siyaqalisa ngosiqokelela amayeza. Siqala ngeli kuthiwa ilukuluku. Athi ngunhliziyo enkulu ke liyeza ke esilisebenzisayo as our conduit. Uyayikhumbula ngosasiyichaza ngokuya sasikhafula nangoko siyaphinda futhi sithi iconduit yethu lena yinto esichebeleza ngayo kusuka apha ukuya kwesasinqandamathe. Funa lona ilukuluku ukuba bathi abalazi ilukuluku uthi unhliziyo enkulu. Yancedisa ke ilukuluku nalapha ezinhliziyweni wena mntu nengxaki yenhliziyo. Unumber 2 sithi sifuna ntoni? Uzibuthe.
yiva ke mntana omhle wena ozawuthi ube uyomthenga uzawufika either into engathi zii-grapes, uzawubona ngathi zii-grapes kodwa sezintshwaca, okanye ufika into eseyingqushiwe ezawuthanda uba yi-powder efuna uba red. Ukuba bathi abamazi Uzibuthe uthi isilawu samakhosi. Yayibona ke abanye bayibiza ngenye indlela, funa Uzibuthe okanye isilawu samakhosi izawuba yilento siyitshoyo. Ufune Isibharha, yaziwa ke lena bade bayikhumshe bathi pepper bark, ingathi yiphepha, ingathi yichilies, pepper bark, okanye uthi amazwi ahlabayo okanye umazwi ahlabayo. Liyeze li-right ke labanye baxhapha ke ulisebenzisa kwizinto zentloko ebuhlungu, abanye basebenzela into ze-respiratory, abanye bayisebenzise esisicupho, abanye bayisebenzise esinto yokhwaza. Siyakhwaza namhlanje ufumane uZekane. Kwenye indawo bazawuthi Zekane mfano zacile. Uyayibona ke lento izawuba sistikinyana esi-green. Ukuba unelakhi uzawufika sineflower e-purple. Nanko kuZekane ukuba awumfumani mhlawumbi kuloo ndawo isizini ayimvumeli, kodwa isizini yakhe ngokuneflower everywhere umbona khona unala flower. Ufune lento kuthiwa nguZeneke, bazawuthi ulwimi lwenkomo izawuba ligaqa ke eli mntana omhle, you just substituting uZekane. Ufune lento kuthiwa nguZifunele. Uyayiva mos, andithi sisakhwaza esasinqanda sasedikeni, sifune sisinqanda ibe ngathi na uyancedisa kulento yofuna ubuya. Sibiza ubani esasinqanda mathe, funa siyigxininise lento kwenzela abantu basedikeni bayeke ukusithathela abantu, bayazi basiphinde sibabize ngamayeza. Mabavuyele nje lento uba singazufaka indabulavalo kwenzela bavuke nangeblumasi usinqanda aze ngenyawo. Yabona ke ngoku asimfakelanga nala donki, befamba siyifakile nala donki yethu kwenzela uba avuke eze ngenyawo, ibhasi ibe ngathi izawucotha. Nazi add-ons ke mntana omhla, ndithi wena xa kuthiwa mahlanu awuxoli, wena ufuna umtyhutyumezo wamayeza, sithi khawufake uvuma omhlophe. Akho nto ibomvu ngovuma obomvu, kodwa sithi namhlanje uvuma omhlophe. Bathi African Dream Herb. Abanye abantu ke bacinga ukuthi lilitye uvuma, yingcambu, is a root mntana omhle, yingcambu yomthi qha ibucharcoal, not charcoal, ibuchoko, iphuqeke njengechoko, ngathi ucimba lilitye kodwa yintoni, yingcambu. Sifuna yena uvuma omhlophe, sifuna lento uyithethayo ayivume, sithetha mosona mntu ufune umtyhutyumezo. Ufake umthunyelelwa, kuthi lento lena oyihlanganisayo mayithi aphiya khona iye kuloo ndawo, ingambijika-jika. Ndithi sisathetha nawe wena mntu othi ufuna igcwale lento, sithi wena mntu ongathi ufuna lento igcwale usenothatha 1 or 2 kule list, ungathi uyithathe yonke. Ngelinye ixesha amayeza xa uwadibanise wenza inyanda yamayeza ayasindana mntana omhle, ufumanise babanye noko ayagilana. Akhona amayeza angafuni ugcwala ezintweni, sawuze siwancokole lo mayeza angafuni ukupherwa kakhulu, sithethe ngomusa. Uyayibona ke lena yiplanti lena ezifanelayo nomoya wezwe. If you know eziplanti zizikhulelayo nje phasi ingacacanga, ufika inento elintshontshwana man, lento inentshontswana, ithanda ezindawo zidry, kunqabile uyifumane kwindawo emanzi. Nguwo umusa, sifuna ingcambu kamusa. Ingcambu yakhona ihambi ibe ngathi inendawo ezidumbayo apha engcambini. Sesigayida wena ke mntu wombayo, uzayibona ngaloo nto naxa uyithenga evenkileni izawuba zezo ngcambu zibe nendawo engathi ngamabedlana. Uyayibona? Ufune umhawukelwa. Umhawukelwa anithi ufuna uhawukelwa nje bawenza lento nonoteksi athi noba ubhaqile ukuthi wena usokolisa pha kwakhe, noku unoteksi akuhawukela tayo noko hayi mandimye sithathe eso sinqanda usowuthatha naba bantwana uzisilobola yasekhaya kuba kaloku besenilobole mthathe kodwa sibuye ezibuyayo. Unumber last ke ufune isiphuthumane.
isiphuthumane. Apha sifuna lento ingathi lento iyenzayo ibe nokutsheshisa man. Akhona amayeza azisubstitute yayibona omasheshisa otshetshelingene lamayeza njalo. Amayeza okukhawuleza athanda uba zizingca futhi lo mayeza njalo. Thatha wena ezi zinto kule list of 5. Siya suggest ungayifaki yonke lento ibe ngumtyhutyumezi. You can take 1 or 2, maybe 3, okanye ungathathi noba ibenye uthathe nje langasentla. What is the process ke mntanomhle? Nanga lamayeza uwafumene. Nantsi into mntanomhle kuthiwa Ngusha okanye kuthiwa Gaya okanye kuthiwa grate. Nali igama elikwi-inverted commas bathi blend. Abanye abantu bayawathatha lamayeza okanye umuntu wafumene lamayeza asechopiwe imxhentsise lento ukuthi akanayo yena lento ichopayo. You can put it kwi-blender. If i-blender yakho is-strong and then you go iyayidibanisa lento. Yabona bakhona sebe-industrial basebenzisa i-blender ezinkulu, sebenzisa wona leya sekitchen ingakumosheli imoto yomtshini. Kodwa uthi xa sewuyigqibile loo nto uyiblendile nantsi lento iphambi kwakho uzawukhafula ke mntanomhle. Sizayicacisa nantsi kodwa irule ebalulekileyo ngeli xesha ukhafulayo. Is important ukuthi esi sinqanda sasedikeni kule process yokhafula if uzawuyenza for 3 days sumfonela suphendula icall yakhe. If ubhala imessage WhatsApp makabone uyireadile kodwa ungacommunicate, because when you do that itennis andithi uyithumele kwelakhe icala. Ngoku xa uzawucommunicate ikhawu ke la communication, because wena ujampile. Iproblem yosisi ke le, osisi ebebiza loo ndoda yakhe once abe kwi-process day 1 ekhafula, next day yamfonela indoda jampele ifone. You must know ukuthi i-communication izawuphinda iphele. We're not sure if izawuphinda isebenze nalento. Apha ekhaya ngoku sasisazenza isikhafulo, what if you break the rule? Asisakwazi ukuphinde sikuncede. Ukhafulwa nini ke phela ekhawulezisa? Okokuqala, if ufuna ukhafula ekuseni, vuka ekuseni phambi kobucukuxe, thatha lamayeza uwabeke kwisandla sase-left okanye kwisandla sase-right noba sesiphi esi-strong kuwe. Uchamele kwesinye isandla ufake emlonyeni uvuthele lamayeza. Asithi watye wona umchamo emlo. Kuyathethwa ke yezeni mntanomhle, uyathetha iyezeni ufuna lento uyifunayo naliyeza e-right okanye left. Nanku umchamo uchamele esandleni. Ukuba uyafuna usenochamela ekomitshini okanye kwesasitya uqhela uphakela umuntu kuso rhabu, uyayibona. But abanye prefer ukuthi usebenzise your hands. Esinye isandla sifaka ngapha, esinye kusibambe ngapha, uyavuthela. Emva kuba uthethile wathetha uthi makeze usinqanda ashiye la noteksi wasedikeni. Utsho unomsindo uthi ukuba akabuyi mabaxabane balo. Yabona ngosisichitho ke ngolento sewuyenza. Uyayibona ke ngolento ingathi is bordering on ubuthakathi. Biza lo muntu wakho uyenza lento ekuseni. Ukuba ufuna uyiphinda ebusuku ngesithuba zo-12. Balala njani ubani nalo muntu ndingamaziyo? Kuba ubani befanele ulapha jonga ixesha ngu-12. Akekho apha ecala kwa makabuye. Ujonge phi? Xa kusekuseni mntanomhle jonga kweli cala ilanga eliphuma kulo. Xa kusebusuku ngala 12 kuba kaloku 12 sibelieve bilanga is nowhere. Ungazimela nje festireni emnyango akho nenidi ubuphume kuloo ndawo i-convenient for wena, uthethe uvuthele. Ibuye ke ngokulanto ingusinqanda yakho itsho ngentamente izoba lapha ecala kwakho. Ubone bunoteksi wasedikeni akazukwenza the same now. Uyayibona ngoku lento isisaphi sithi masiyeke ke ilale. Sizawudibana ngomso Saturday xa sizawube sincokola sizincokolela nje camagu.